Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Vahi! Vesi koos külmaga on see nimet teinud. Ongi tööstus nagu. Kuvendatakse neid ja... Kuvendatakse ära ja siis... Turvast kasutatakse... Küttematerjal. Küttematerjalina ja siis väetisena ja... Müüakse maha ka. Küllab kõlab teile tuttavalt ütlemine, et Eesti on soode rikas maa. No aga kuidas selle soode rikkusega Eestis tegelikult siis lood on? Ma olen praegu siin Soosaare soos, kus umbes 30 aastat tagasi lõpetati turba kaevandamine. Aga siia maani ei ole siia uusi turbasamblaid juurde või tagasi kasvanud. Ja selle koha peal, kus ma seisan, kus võiks olla värviline turbasambla mätas või lapp, on praegu lihtsalt vana lagunev turvas. Ja seda sellepärast, et sookaevandustööde käigus tehtud kraavid on lastud vee siin paigas liiga sügavale. Siin lähedal on aga üks selline soolapike, kus veetase on piisavalt kõrge selleks, et turbasamblad ja teised sootaimed saaksid kasvada. Ja siia on elus soo tagasi kasvamas. Nüüd ei lagune taimejäänused ka igal aastal täielikult ära ja taimede all hakkab turbakiht tasapisi juurde kasvama. Umbes 100 aastat tagasi oli Eestis nii-öelda elusaid soid ligikaudu 1/5 Eesti maismaast. Seda me teame säilinud turbakihi põhjal, sest turvas saab tekkida ainult soos. Aga praeguseks on umbes 2/3 toonastest soodest kuivendatud ja turvast enam seal juurde ei teki. Soode kuivendamine algas meil suuremas mahus 20. sajandi alguses. Siis oli hädasti põllumaad juurde maja. Aga lisaks kaevati kuivenduskraavega turba võtmiseks ja hiljem juba ka metsakasvu parandamiseks. Soode kuivendamise kõrgaeg oli aastatel 1950 kuni 1990, mil igal aastal kadus Eestist praeguse Tallinna linna suurune soolapp. Samal ajal leidsid teadlased üha enam, et sood on tegelikult väga väärtuslikud ning nende ulatuslik hävitamine kahjustab inimese enda elukeskkonda. Nii võeti 1981. aastal 30 suuremat säilinud soola kaitse alla, kuigi ka need sood olid neisse rajatud kuivenduskraavide tõttu juba osaliselt kahjustatud. Kuivendamise tõttu on enamik meie kunagisi soid tundmatuseni muutunud. Neist on saanud kas metsa või põllumaad. Osa sooalasid on jäänud ka linnade ja kaevanduste alla. Aga siin selles paigas Soosaare lähedal võis kohalike elanike väitel 70 aastat tagasi jõhvikaid korjata. See aga tähendab seda, et tollal pidi siin olema üsnagi lage sooala. Võrreldes teiste Euroopa maadega hakati meil kuivendamisega peale ikkagi suhteliselt hilja. Tänu sellele on meil säilinud mõned sookooslused, mis mujal on praktiliselt kadunud. Meil on võimalus, aga ka õigus selliseid kooslusi kaitsta. Võime öelda, et sood on Eesti vastutuskooslused. Ja see selgitab ka ühtlasi, miks on vajalik väärtuslike ja veel vähe rikutud soode taastamine. Taastamine toimub eelkõige nendes soodes, mis asuvad kaitsealadel. Selleks uuritakse enne arvutimudeleide abil, kus oleks kõige parem kraave sulgeda selliselt, et sooseisund paraneks ja samas vesi kellegi kodu õue ei jookseks. Kuna kuivendatud soopinnale juurde kasvanud puud on ka ise päris tugevad sookuivendajad, siis tuleb hoolikalt valitud kohtades ka neid eemaldada. Ja nii on plaan ka siin Soosaare soos endisele lageraba alale kasvanud mändidega, mis tuleb eemaldada selleks, et anda rabale uus võimalus. Noppisin siit just mõnusa pohlamarja. See on maitsev, aga ei ole soole ise loomulik mari, sest ta kasvab tegelikult kuivemates metsades. Nii et ma loodan, et kunagi tulevikus pärast siinsed soo taastumist saan siit noppida hoopis jõhvikamarju. Mida me teada saime? Soode taastamine tähendab üldjuhul vee taseme tõstmist. Taastamisel on mitu põhjust. Elusate soode väärtus on suurem kui kuivendatud soodel. Euroopas on sood suuremas osas hävitatud. Meil Eestis on veel võimalus ja ka vastutus oma soid kaitsta. Soo on taastumas siis, kui taimejäänuste lagunemine aeglustab ja turbakiht hakkab taas muutuma
tüsedamaks. Otso! Õppefilmi valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.